Kill him! Çarşaf kaldım değil mi? Tanıştın Goysi. Kalsat. Jetken jerin olsa. Ha? Seni öldüretin yol yok koydurus pa. Basında basında yegeninde. Hiç yerinde ortpaytın edim. Baruto. Kaytadan. Сендер, әлі кет... Эй! Алыңдамағаның дұрыс. Оңбаған! Сонша күшті қайдан алдың? Бұл менікі? Емес. Сол үшін жек көріп. Кетері! Жақындама! Жұтып қойды ма? Тура Боруто істегенде. Олар бұл туралы ештеңе білмеген! Қырқ сатқыр! Қырқ сатқыр! Эй, болдың ба? Бір соқымен тесіп жіберді. Мүмкін емес. Мен саған ескерттім ғой. Бұл жолы жағынан да көп нәрсені жоғалтасың деп. Осы үсін үшін кешірші өтінем. Аузың сасиды екен. Шошқа. Бәрі кетіңдер!